Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ног азы арфӕ ракодта горӕты мэрийы кусджытӕн дӕр. Уыимӕ ма схорзӕхджын кодта хуыздӕр кусджыты. Уыимӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загъта муниципалон сконд Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег, горӕты администрацийы разамонӕг Фӕрниаты Тамерлан. Уый хуыздӕрты схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕй. Чи фесгуыхт, уыцы номхыгъды 40 адӕймаджы. Битарты Вячеслав се ппӕтӕн дӕр загъта стыр бузныг. Фидӕны аз дӕр кусджыты къухы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафта. Хочу пожелать, чтобы старый год забрал с собой все невзгоды и неприятности, которые, может, у кого-то были. А Новый год принес всем здоровья, успехов в каждую семью, благополучия, достатка и счастья. С наступающим Новым годом вас! В 2020 году 2002 азы фӕнд кӕнӕм ног тыхтимӕ республикӕйы райрӕзтыл кусын, цӕмӕй нӕ горӕт суа аивдӕр. Уыимӕ ма цӕрджыты ӕнцонвадатыл бакусын. Фадат мын фӕцис ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ республикӕйы цӕрджытӕн Ног азы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ се ппӕтӕн дӕр зӕгъы ӕнӕниздзинад, Ног аз амондджын рауайӕд, уыимӕ ма цӕрджытӕ сӕ горӕт сыгъдӕг куыд дарой, афтӕ.